Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan musibah banjir nang melanda Banjarmasin beberapa waktu nang lalu merendam hampir seluruh kota Seribu Sungai ini. Walaupun sebagian kawasan di Banjarmasin sudah kadada lagi nang terendam banjir, ternyata ada salah satu kawasan, yaitu Kecamatan Banjarmasin Timur, nang masih terdampak banjir cukup parah, belum benar-benar terbebas dari banjir. Pemirsa, berikut habar nang lengkapnya. Musibah banjir nang melanda Banjarmasin beberapa waktu nang lalu merendam hampir seluruh kota Seribu Sungai ini. Walaupun sebagian kawasan di Banjarmasin sudah kadada lagi nang terendam banjir, ternyata ada salah satu kawasan, itu Kecamatan Banjarmasin Timur, nang terdampak banjir cukup parah. Buktinya hingga wahini masih ada beberapa kawasan nang belum benar-benar terbebas dari banjir, di antaranya di Kelurahan Sungai Lulut, Pemurus Luar, wan sebagian di kawasan Gatot Subroto. Demikian dipadahkan anggota Komisi 1 DPRD Banjarmasin Dedi Sopyan lawan Prima TV jelang tengah hari Selasa, 2 Februari 2021. Politisi Partai Kebangkitan Bangsa ini berharap adanya upaya dari pemerintah kota untuk menormalisasi sungai di kawasan Banjarmasin Timur ini, karena sesuai dengan pengaduan warga Pal 6, Kayu Manis, wan Dharma Budi, hingga wahini banyu masih menggenang hingga sebatas lutut orang dewasa. Dedi Sopyan mengaku menindaklanjuti keluhan warga tersebut, ternyata didapati adanya aliran sungai nang kada mengalir hingga ke muara, sehingga menjadi PR bagi eksekutif maupun legislatif untuk menangani permasalahan ini, baik jangka pendek maupun jangka panjang, agar kasus serupa kada terulang lagi. Di antaranya, pemerintah kota harus membuat drainase nang dalam wan lebar nang terkoneksi dengan Sungai Martapura. Walaupun nantinya ada banjir kiriman atau luapan banyu nang cukup tinggi, harapannya kada sampai 3 hari, ujar Dedi Sopyan, kawasan tersebut sudah kembali karing. Bersama antara pemerintah kota dan DPR untuk membuat kebijakan atau program yang sifatnya mengatasi banjir secara maksimal. Pak, untuk waktu pendek nih, Pak, apa yang harus dilakukan sebenarnya? Nah, waktu pendek sekarang kita paling tidak harus mengupayakan sedotan-sedotan atau mesin-mesin yang bisa mengambil air yang tergenang. Nah, kita upayakan, kita keluarkan, kita alirkan ke daerah yang rendah atau yang tidak terdampak banjir. Nah, sehingga permukiman warga yang saat ini masih tergenang itu bisa kita atasi dengan sesegera mungkin. Karena kalau kita, apa, terlalu lama dengan genangan air tersebut, takutnya nanti banyak penyakit yang timbul, termasuk diare. Nah, terus anak-anak juga nggak bisa sekolah dan kegiatan yang lain juga akan berakibat yang terputus gitu. Gitu. Sementara untuk penanggulangan jangka pendek, maka Dedi Sopyan meminta pemerintah kota untuk melakukan penyedotan banyu nang merendam di kawasan pemukiman warga sebagaimana yang telah dilakukan di berbagai kawasan nang dulunya terendam banjir. Karena Dedi Sopyan merasa khawatir dengan masih adanya genangan banyu di pemukiman warga ini bisa menimbulkan masalah baru, yaitu penyakit.